Memperhatikan orang tua, terlebih menderita cacat fisik, sudah menjadi komitmen calon Bupati Karangasem dari PDIP, Wayan Sudirta. Menurut Sudirta, memperhatikan orang tua adalah sebuah kewajiban. Memperhatikan orang tua wajib hukumnya bagi calon Bupati Karangasem dari PDIP, Wayan Sudirta. Apalagi melihat orang tua yang mengalami lumpuh, seperti Ni Made Lunga, warga Lingkungan Pangi, Kelurahan Karangasem. Ni Made Lunga sudah berumur lebih dari 70 tahun, menjadi lumpuh karena terjatuh di halaman rumahnya. Wanita yang dulunya berjualan di pasar ini hanya bisa berbaring di tempat tidur, kecuali ada yang menggendongnya keluar rumah untuk sekedar duduk dan menghirup udara segar. Kondisi ini sangat menyentuh hati Wakil Ketua DPD PDIP Bali, Wayan Sudirta, yang mengingatkannya pada almarhum ibunda tercinta, Bunda Luronje, yang semasa hidupnya juga sempat mengalami stroke. Uling ipidan mémé sungkan kéné? Tiang anak nih. 3 tahun. Kenapa niki? 3 tahun. Napi né makada? Labuh napi kéngkén? Makakep tiang. Driki. Oh, labuh driki. Nggih. Ampun kénten. Stroke mémé? Tiang. Stroke. Nggih. Aku bingung, bingung pun bingung. Ten dadi majalan mangkin? Mangkin mesti tiang wénten nandanin. Oh, wénten nandanin. Nggih. Iya, dan metingting mangkin. Rusak banget tiang. Mangkin kerep dandanin mémé. Tiang aturang jinah kedik nggih. Nggih. Ledangang nggih. Anggiang nggih. Nggih, kedik. Sira niki? Tiang Wayan Sudirta. Saking Pitpit. Nggih. Nah, tiang ipidan dukasé masuk SMP, tiang driki madunungan di Pekandelan. Nggih. Dekos drika madunungan. Si Pak Wayan Putu, Mémék Prasi. Nggih. Uning di Pekandelan. Ring Pekandelane dong, Pak, uningin tiang. Sane ngenahin niku, ampun tiang enten cepulih. Beras kedik nggih. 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 Apa niki ngicanin tiang? Tiang. Tentu pemerintah, tiang pribadi. Niki. Nggih. Ini banyak. Banyak, terima kasih banyak. Nggih. Saya meminta sekali. Perhatian calon Bupati Karangasem dari PDIP terhadap sejumlah warganya yang cacat membuat Kepala Lingkungan Pangi kagum kepada sosok Wayan Sudirta yang begitu merakyat. Selama ini memang belum ada secara pribadi datang untuk membantu gitu. Nah, ini Pak Wayan Sudirta datang ke warga kami, kami sangat-sangat berterima kasih sekali. Dan mudah-mudahan dengan kedatangan ke rumah-rumah ini, masyarakat mendukung Pak Wayan karena program inilah yang kami tunggu. Nengah Sudarma berharap aksi sosial ini menjadi contoh bagi yang lainnya untuk lebih memperhatikan nasib masyarakat Karangasem yang membutuhkan. Purnama.